Sarangan jala laos dapot na niluluan. Tu angka na uli na denggan i. Jala ulos sitorop rambu. Asa anggiat martinangi Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on. Torop maribur ma angka pinomparmuna. Asa sahat solu ma inna sahat tu bontean, torop ma antong di rondang ni bulan. Pasahaton nami ma tu hamu ulos pansamot on. Las ma rohamuna, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean, sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Musik. Ah, musik ya, musik i. Langsung, langsung. Hamu permusik. Permusik. Jadi, udah sela, Bu. Tong ma ho, Bang. Jadi, masuk, masuk. Masuk ma, udah sela. Jadi, mangihut ma tu boru nami, tu boru nami. Jadi, boru nami. Walaupun begini. Salah na do. Salah na do. Salah na do. Tu pahompu asing kan no. Asing kan no tu pahompu. Ai, warna pegang pasal sudah-sudah di pahompu. Ya. Tetap semangat walaupun sepeninggal hela kami ini. Ya, tetap kamu semangat untuk mendidik anak-anak di hari ke depan. Ini ulos sebagai tanda doa permintaan kami kepada Tuhan supaya kalian sehat-sehat walaupun berduka pada saat ini. Mudah-mudahan Tuhan memberkati kalian untuk di hari kemudian hari. Nah, simonang-monang ma. Asa sahat solu na sahat tu bontean, torop di rondang bulan. Pasahaton nami ma antong ulos on. Sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Musik. Musik. Boleh, ulos ma. Langsung, langsung. Nom ma, nom ma. Terang ma. Apa, sanak ini gua harus standby. Iya. Jadi, gua yang baru. Pasahat hamu ma muse, amangboru, tu si Gunjang.